Sibusiso Malimela, bro. He's my favorite poet. Mhlampe kwenza ukuthi I'm an artist and I usually listen to people who are so spiritually intellectual and who are so spiritually above the norm and intellectually above the norm in art. Ngingumoya, angibonakali, ngisisitebhisi, bagibela kimi badlule, ngiyaquma ngisakhala, lichashaza mina, angikho ekubeni ngikhona, ngiwubala into engekho, bangidlula bengibona, ngiwubuhle obudwetshwe ezihlabathini zolwandle, ngicishwa amagagasi njalo uma niqhamuka. Uma nibahle njengelanga liphuma imisebe yenu, pho kungani ngincibilikisa mina? Mina ngumanyolo, waze wasivuma umhlabathi kusho abalimi bevuna izolo. Ngikhona ngibe ngingekho, ngiwumoya ngibonakala, ngisisitebhisi, abanye bayehla abanye bayanyuka, ngiyaquma ngisakhala. Kuke kwashawa izandla ngiqhamuka, ngathakasa ngithi bangigqolozele, kanti sengikhohliwe ngisisithuthi. Ahlala apha amachashaza la ekhaya. Mina ngilugebedu olusele lodwa emanxiweni, izinkaba zabo zagqitshwa la egcekeni, babalekiswa izimpi bangishiya ngedwa la ezembeni, ngizala umgodi wokulahla bangasakudingi, maqede bakushise kuphinde kuvuleke isikhala. Ngangikhona ekuqaleni aningibonanga ngoba ngangingemuva ngisithwe emhlaneni. Bahlala lapha banemlingo yokungabonakali la ekhaya. Those are real artists. People who don't want their personal life out there, but their artistry. It's like, abo, when you listen to his poem, it's like he's painting something and it's a picture. Sengiqala nempunga, buka nomgadankawe esasigonothana kuwo sewashelwa ngamaqabunga. Konke okwethu sekuyasha, kuyashabalala, kuyasilingisa uma sihlukana. Asingahlukani nolwandle ngoba imvelo iyadinwa masithukana. Asingahlukani nolwandle, imfula iyasha masidubana. Ukube wena ukholelwanga kumina, mhlawumbe ngangiyofana nabanye ababhali. Njengoba nasesikoleni kuthiwa ngagcina ngixoshiwe, kushuthi ngangiyogcina ngiboshiwe. Ngiphenduka umtshingo olahliwe ongenabani, okwakubanika amandla ami sengiwakhohliwe. Ukube wena ukholelwanga kumina, ngangiyoba yini ngempela? Mhlawumbe ngangiyofana nalababhali abajwayelekile, ngigcine ngibhala noma ingane ukuze igama lami lihlale lijwayelekile. Ukuba ukholelwanga kumina, ukube ngaba naleloshwa lokushiwo wena, kanti nasesikolweni ngizoxoshwa bese ngiphinde ngiyaboshwa, ngangiyoba yini ngempela? Ukube wena nje wagcina ungilahlile, mhlawumbe kwayena ababhali engagcine ngibakhiqizile nabithemba babeyogcina belilahlile. Asingahlukani nolwandle ngoba imfula iyasha masidubana. Asingahlukani nolwandle, imvelo iyadinwa thina masithukana. Phungela imnandi, mqali wezindlela zami, zibuke umuhle uyakhemezela mdali wami. Kuvundile kukhula konke bekutshalwe ngawe egameni lami, langa selibalele. Unyathela kungamili ikhula wena wemvula. Ungithande kanjani ngisakhula ngoba kwakuzithanda mina bekusangihlula. Asingahlukani nolwandle ngoba imvelo iyadinwa thina masidubana. It's so mysterious because the type of person he is so mysterious. He's not an oversharer. He shares his heart and his soul without giving everything. Izinkinga sizozilungisa kanjani singakavumi thina izinkinga ezinkulu? Ngoba inkinga enkulu nxa ithi yazixolela kwaxolololo luba inkinga enkulu. Lina nini izulu zelemqule manzi ngenxa yezinyembezi izofihlwa ngamathonsi abanzi. Ngoba inkinga enkulu nxa ithi yazixolela kwaxolololo luba inkinga enkulu. Buka amaphuphethu asesele wodwa ewadini lawa agulela ukufa. Ngenxa yezinkanankane ezehlela kithi, ubudoda basingena sisengabafanyana kithi. Nangiyana wayethi uyangithanda, kodwa namhlanje usethelwe ngenyongo yakwesinye isibongo. Sesihamba sakusaba kulelizwe ukuze singanyatheli izilonda ezingakapholi. Abahamba bebeletha uthando beyofuna amadlela aluhlaza bakawatholi. Isinokungisabisa injabulo ezindleleni esizihambayo ngoba inokulanywa isililo esilinganayo. Lina nini-ke izulu mhlawumbe lizosho liveza amathambo kababa kulesiya ntaba. Inkinga enkulu nxa ithi iyazixolela kwaxolololo luba inkinga enkulu.